soma khat kiti. Bible a Pakai Jesun leiya alen laiya soma khat kiti hi napeh diu ahi tia asei kha em? Ahilouva ahile Paul in asang sang thu verse asang asang aseijin hinla, cheng khat jeng jong soma khat napeh diu ahi ti thu asei khapon ahi. Jesu Christa jeng jong soma khat napeh diu ti asei khapon ahi. Bible a imu dungjuijun soma khat kiti hi Levi te, imacha neilou te, Israelite ten ana kithopi dan ho thu bou umin, ahinla New Testament kiti thulhung thah in vang soma khat kiti hi Pakai Jesun jong cheng khat jong asei pon, ahi, chujongle Paul in jong cheng khat jong ana sei pon ahi. Ajeh chu ipi dinga soma khat asei lou ham iti ahile, eima freedom kiti um tapon ahi. AD kum 580 vel a chun Romans ho, houbung ho chun amaho kinoptonan hiche soma khat hi pe ding tin ana seiyin, hiche hi kum 1000 val ache tan. Hinla Bible a i Pakai Jesu Christa le Paul, mitheng Paul, eihil pau, Pathen thu eihil pau, Pakai Jesu thu eihil pau hin soma khat thu cheng khat jong asei lhon pon ahi. Soma khat i peh diuva, thulhung lui a, thulhung lui i lah uva, soma khat i peh diuva ahile, thulhung lui dungjuija chu i jui diu chu tamtah aumin ahi. Ajeh Sabbath kiti ho hilou ahile, sa thenglou kiti ho, vohsa neh lou ding, gan jong neh lou ding tamtah aumin. Ahivangin vohsa neh lou ding kiti jong chu eihon Christmas ama pen champha lop nin i mangun, hiche a hin vohsa i neh jiuvin, ama douma ham, ama douma hilou ham? Hiche jeh chun Bible in hiche soma khat asei a i jui diuva ahile, Old Testament thu i jui diuva ahile, vohsa ho jong i neh lou diu, sa thenglou kiti ho adang dang ho jong i neh louva pha ahi. Pakai Jesun iti asei em? Mi haupa honga chu a-anga bohkhup in, Pakai houhil, tonsot hinna kanei thei dinga ipi kabol ding ham ati ahile, naneina gou jouse pai inlang, naneina gou jouse mi genthei, mi vaicha ho pen lang kanung hin jui in ati ahile, hiche vang chu mi haupa chu anom tapon. Hijeh a chun Pakai Jesun mi hausa van gam a alut sangin sangongsang heu bil a alut anom joi ati ahi. Sangongsang heu bil a alut chu Pathen in abol thei, heu bil a chu alutsah thei ahi. Hinla mi hausa ahilou ahile, mi kiphal lou ho chu van gam a alut diu chu ahithei pon ahi. Ajeh chu Pathen in thil jouse abol thei a, bolmo imacha anei poi Pathen in. Hijongle mi cheap kiti ho, ama dinga kiphal thenglou, Pakai Jesu Christa dinga kiphal thenglou ho chu van gam a alut diu chu vang chu Pathen in abol thei pon ahi. Ajeh chu van gam chu theng ahi. Jesu jong atheng in, mi theng ahin, Pathen jong atheng in, Pathen athen banga chu eiho jong i kipeh theng u ngai ahi. Jerusalem houin a mihon sum ahin to uva chu meithai nun neocha bou apeh ahi. Ahivanga mihao hon a bundle, a bundle tamtah tah in ahin peuvin, ahin to un. Ahinla meithai nu a chu Pakai Jesu chun atam pen e, mi hausa ho to sangin ato tam e tin asei in ahi. Ipi dinga hitia chu mi hausa ho sanga chu neocha bou, a neocha seki jong lhinglou ato neocha bou ahi. Ahivanga chu ipi dinga mihausa ho asang asang toh ho sanga chu meithainu chu atoh tamjo iti ham ti ahile, alungthim pumpi a anei jat chu kipe thengsel a ape ahi. Meithainun Pathen in eipe kit nante ti a chu, Pathen dinga chu anei agou jouse chu ape theng ahi. Hinla mihao ho chun ape theng pouvin ahi. Pathen hou kiti hi 10% nape ding ahin. Hichu 10% chunga chu 90% chu nanga ahitan. Nadei dei a naman thei ahitai ti pa hi mihem ten isem phat uva hin, eiho hi ijalen val tauvin. 90% pa dei dei in imang un. Abang in ju chohnan abang in, bang in lou chohnan amang in. Ahilouva ahile thil phalou adei dei uvin amang un. Hichu chu hithei lou ahi. Pathen in adei chu ipi ham ati ahile, nalunggel pumpi napeh ding. Soma khat hilou ding ahi. Napeh thei khamkham, nakiphal khamkham chu napeh ding ahi. Israel ten ahin tohkhom dan ho, thulhung lui a ho chu ivet ahile, soma khat sangin atam e. 23%, 24% kiti ho. Tisang chun amaho a jong chu atam jon. Abang vang chun anei agou jouseu jong hin tohdoh in ahi. Ahinla fix aumpoi. Mathematically a fix kiti chu kikham ga na hitan, hiche chu eihon ibol lou diu ahi. Ahivangin tulai khangin hitihin kimang henlang, kisei henlang le, soma khat ipeh lou diuva, hitia chu fix aumlou ahile kapeh lou ding tai ti jong hi igel thei. Hichu hideh poi. Nanei khamkham Pathen dinga chu ijat naphal em, chijat chu nangin lungtheng sela napeh khamkham chu napeh ding ahin, 10% napeh jou lou leng 5%, 2%, 1% jong pen nalungtheng ahile. Ahilouva ahile nalung atheng a nakipeh theng ahile 100% jong napeh thei ahi. Pathen a nakipeh theng napa chu Pathen in adei ahin. Hitia dan a kikham ga na, hijat percent chu nangin napeh ding, hijat percent chu nangin natoh ding kiti ho vang chu Pakai Jesun jong asei khapon, Paul in jong vel 1000 val Bible thu, Pathen thu aseiyin, Bible in ima jouse, Pathen thu jouse jong kha Paul sei atam pen ahin. Hivanga Paul in Bible chang khat jenga jong hiche soma khat ti thu hi asei khapon ahi. Pathen in adei chu nalungthim adei ahi. Nalungthim pumpi, nalunggel pumpi napeh a, nahinna pumpi a Pathen navahchoi a, ama dinga nakipeh theng napa chu adei ahi. Tulai pastor ho, ahilouva ahile, hou lamkai ho, pulpit a kona sei ho, soma khat hi Pathen a ahin, napeh louva ahile dih thei lou ding ahi, ama a ahi, ti ho asei ji ho hi, thil dih vang ahipoi. Ajeh chu Pathen in nangma kiphal thengna a nadei jat jat ahithei ahile abona napeh thei jongle khoh poi. Hijongle soma khat chu Pathen a ahin, Pathen a katdoh a, Pathen a ahi jeh a chu soma khat napeh louva ahile chonset ahi kiti ho vang chu jou ahi. Thulhung lui a vang akiseiyin, thulhung lui najui ding ahile, vohsa jong naneh talou ding, Christmas a vohsa kine ho, ahilouva ahile satheng lou Pakai Jesun, ahilouva ahile Bible a kisei hon, asei ho, satheng lou ho naneh thei lou ding. Ahilouva ahile Sabbath ho jong najui jom ding. Bible a nikho kisei ho najui jom ding. Hiche ho chu hithei lou ahi. Hiche jeh a chu fix ti hi aumpon. Nadei jat jat, nakiphal thengna jat jat ati ahi. Pathen in, ahilouleh Pakai Jesun, nahinkho a naman thei jat jat, nahinkho a hin ama dinga hin nakiphal theng pa hi Pathen in adei ahi. Neocha gapeh a adang ho idei dia man kiti chu ahithei poi. Hijeh chun Pathen hi idei uva, Pathen hi vahchoi dinga inop uva, ahijeh ahile, Eima kiphal thengna jat jat hi peu hitin, eima kiphal thengna jat jat hin, tihin ama hi vahchoi hitin, i lunggel pumpiu hin vahchoi hitin, neocha rules and regulations dan kham gana umpon ahi, Pathen thu ahin. Hiche jeh a chu dan aumpon, dan chu Pathen in achapa ahin sol a, ajo ahitan, dan aumtapoi. Ama itahsan uva, achapa itahsan uva, hin kemlou imu theina diu, ama kom ilhun theina diuva chu. Ahi jengin adang imacha rules and regulations dan aumtapon ahi. Hichea isei nom u chu ipi ham iti ahile, Pathen in ilunggel pumpiu, itahsa pumpiuva ihou diu hi anomin, migenthei ho nakithopi ding, ama helou ho nakithopi ding, nanei nagou jouse natokhom a, ama hi navahchoi a, ama dinga nakipeh theng ding hi ti hi adei ahin. Hijeh chun eiho jong kipe theng utin, Pathen gam anaitai. Hijeh hin kipe theng utin, inei khamkham, ihithei khamkham hilouvin, inei jat jat itoh utin, Pathen dingin pedoh hitin, ama dingin kipe theng ute ti chu, tuninga hi ikihil nau hen lang, Pathen in athu phatthei eiboh peh tauhen. Aban le, hin share in lang, hin subscribe in lang, Pathen thu hi muntina ithesal got diu ahi ti chu ikitem nau hi, athu phatthei eiboh peh tauhen, Pa Pathen.